Хас биирдии оҕо үөрэҕин таһынан, эбии үөрэхтээһин хайысхатынан араас куруһуоктарга сылдьан дьарыктанара, айар дьоҕурун, талаанын, ис эйгэтин арыйара, инники идэтин таларыгар улахан көмө буолар. Бу маны аан бастаан төрөппүт уонна педагог таба көрөннөр, оҕоҕо туох талааннааҕынан, сатабыллааҕынан толору сайдарыгар, киэҥ эйгэҕэ тахсарыгар улахан көмө буолаллар. Үөһээ Бүлүүтээҕи Тускул оҕо киинэ 1991 сылтан Зинаида, Александр Тойтооноптор көҕүлэһэннэринэн Тускул оҕо сайдар киинэ диэн тэриллэн аан бастаан улууска оҕо айар дьоҕурун талааннарын сайыннарыыга үлэлэһэн саҕалаабыттара. Ол кэмтэн ылата оруобуна быйыл Тускул оҕо киинэ номнуо 30 сылын бэлиэтиир. Бу сыллар тухары элбэх көлүөнэ кэнчээри ыччаттар сайдан, иитиллэн киэҥ эйгэҕэ таҕыстылар. Олохторун суолун булан дьоһуннаах дьоннор дэтэн айаллар-туталлар. Тускул оҕо киинигэр күн бүгүн 11 эбии үөрэхтээһин педагога, икки тэрийээччи педагог, биир оҕо хамсааһынын методиһа үлэлииллэр. Директор Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Марианна Ивановна Иванова манна 25 сылын айымньылаахтык үлэлиир. 11 араас хайысхалаах куруһуокка 517 оҕо дьарыктанар. Мин холобура бу тэрилтэҕэ быйыл 25 сыл үлэлээтим. Биһиги тэрилтэ уопсайынан били туох 5 саастаах оҕолортон 18 саастарыгар диэри саастаах оҕолору эбии үөрэхтээһиҥҥэ дьарыктыыр. Уонна ону таһынан улууснай уонна региональнай, республиканскай оҕолорго художественно-эстетическай, патриотическай, воспитательнай уонна араас мероприятиелары ыытабыт. Ол курдук сылын аайы биһиэхэ манна 120-тэн тахса мероприятие буолар. Онно республика араас улуустарыттан 3 тыһыынчаттан тахса оҕо кыттыыны ылаллар. 2009 сыллаахха биһиги тэрилтэ муниципальное опорное учреждение диэн статуһу ылбыта. Ол иһин биһи билигин приоритет на национальный проект олоҕураммыт «Доступное дополнительное образование детям Республики Саха-Якутия. Успех каждого ребенка. Проектирование. Музыка для всех» диэн национальный проекттары программабытыгар киллэрэммит ситиһиилээхтик үлэлии олоробут. Үрүйэчээн куруһуок салайааччыта Саха Республикатын эбии үөрэхтээһинин анал бэлиэтин хаһаайката Людмила Алексеевна Федорова Оҕолору үҥкүү кэрэ эйгэтигэр 2001 сылтан дьарыктыыр. 2011 сыллаахха образцовай үҥкүү ансаамбылын аатын ылбыттара. Манна араас норуоттар үгэстэриттэн, хамсаныыларын устуоруйатыттан саҕалаан, эт-хаан өттүнэн сайдалларыгар, имигэс буолалларыгар, тутта-хапта сылдьалларыгар тиийэ иитэн-такайан таһаарар буолан ситиһиилэрэ да үгүс. Ол курдук Краснодар куоракка ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы «Мы едины», «Казанская радуга», «Рождественские звезды», «Триумф успеха» курдук улахан фестивалларга кыттан лауреат үрдүк аатын ылбыттара. Кылгастык кэпсээн аһарар буоллаххына, 2006 сыллаахха Тускул оҕо сайдар киинигэр Үрээчээн үҥкүү коллективыгар дьарыктана киирбитим. Онно киирэн элбэх доҕоттордонон, араас элбэх көхтөөх кыттыыны ылан, сири-дойдуну кэрийэн, кыайан-хотон ааспыттаахпын. Онно сылдьаммын бу үҥкүү эйгэтин сөбүлээн, ону бүтэрэн бараммын Дьокуускайдааҕы колледж культуры и искусства үҥкүү салаатыгар киирэммин үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрбитим. Билигин Улан-Удэ куоракка Восточно-Сибирский государственный институт устудьуона буола сылдьабын. Үҥкүү халаатыгар бэккэ үөрэнэ сылдьабын. Эник диэн тураммын бу мамины туһанан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Үҥкүүлээн ааспыт Үрүөчээн үҥкүү коллективпар Хүрбэ сыллаах үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлээтэҕим болохтун. Баҕарыам этэ элбэх талааннаах оҕону, хаҥа зданияны, улахан-улахан залы уонна дьолу-соргуну, көхтөөх тэрээһиннэргэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дабайыылары Төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт, олох ыарахан түгэнигэр түбэспит оҕо ахсаана сыллата эбиллэ турар. Маннык түгэҥҥэ оҕо үөрэххэ интэриэһэ сүтэр, майгыта-сигилитэ алдьанар, куһаҕан дьаллыкка түргэнник ылларар. Кинилэргэ көмө-тирэх буолар, кэрэ эйгэҕэ угуйар, иллэҥ кэмнэрин сөптөөхтүк атааралларын ситиһэр сыалтан 2018 сыллаахха «Опора» түмсүү тэриллибитэ. Салайааччы Мария Николаевна Лукинова. Манна доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор эмиэ хабан, оскуола олоҕор көхтөөхтүк кытталларыгар, тэрийсэллэригэр кыах биэрэн, илиилэрин утары уунан, истэригэр соҥо сылдьыбыт дьоҕурдарын арыйалларыгар улахан суолталаах үлэ ыытыллар. Биһиэхэ быйыл хаҥа көрүҥ киирдэ песочная анимация диэн. Онон биһиги бу көрөргө курдук оҕолор үчүгэйдик дьарыктананнар, кумаҕынан уруһуйдааннар, воображениелара хайдар уонна кинилэр уоскуйаллар даҕаны диэххэ сөп уонна туһалаах. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, эбии үөрэхтээһинин анал бэлиэтин хаһаайката Гульнара Владимировна Тарасова Нарыйа муода студиятын 1991 сыллаахха Хорор оскуолатын баазатыгар тэрийбитэ. 2014 сыллаахха оҕо образцовай коллектива аатылбыттара. Манна оҕолор муода студиятын таҥаһы тигэргэ, быһарга, сыанаҕа хайдах тутта-хапта сылдьарга, сирэй-харах оҥостуутугар, баттах бүрүчүөскэтигэр, Быһатын эттэххэ, кэрэ эйгэҕэ үөрэнэллэр. Биир улахан ситиһиилэринэн Астана куоракка ыытыллыбыт бүтүн аан дойдутааҕы Шаттык фестивальга кыттан лауреат, 2021 сыллаахха Тюмень куоракка кэтэхтэн ыытыллыбыт Вершина творчества диэн фестиваль күрэҕэр бастакы степеннээх лауреат үрдүк аатын ылбыттара. Тускул оҕо киинин иһинэн үлэлиир оҕо образцовай коллективын Нария муода студиятын улахан группатын иитиллээччитэ буолабын. Нария муода студиятыгар дьарыктаммытым сэттэ сыл буолла. Бу кружокка дьарыктанан мин элбэҕи биллим-көрдүм диэххэ сөп. Араас конкурстарга кыттан сири-дойдуну көрдүм. Тускул оҕо киинин 30 сыллааҕы юбилейынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Өссө да айымньылаахтык үлэлииргитигэр баҕарабыт! Техническэй хайысхаҕа саҥа степ куруһуок 2019 сылтан үлэлиир. Салайааччы Анна Павловна Григорьева. Манна оператор, аниматор, режиссер, звукооператор идэтигэр холонон көрөн, бэйэлэригэр ордук ханнык чугаһынан команда тэринэн пластилинынан анимация оҥорон таһаарбыттара дьон сэҥээриитин ылбыта. Быйыл Zoom платформа нөҥүө фотошопка графическай дизайҥҥа үөрэннилэр. Сөбүлүүр мультиктарын персонажтарын уруһуйдаан, хамнатан, үөрүүлэрэ үгүс буолла. Бу саҥа степь кружокка сылдьаммын элбэҕи биллим. Бу Миньон диэн мультфильм персонажын оҥорорбун ыарахан этэ, но үчүгэйдик оҥордум. Лидер куруһуогу 2014 сыллаахтан Алена Геннадьевна Николаева салайан ыытар. Куруһуок сүрүн сыала-соруга бүгүҥҥү сайдыылаах олоххо киэҥ билиилээх, чол туруктаах, эппиэтинэстээх, үрдүк култууралаах, туруоруммут сыалын ситиһэргэ дьулуһар, дойдуларын туһугар туруулаһар дьиҥнээх патриот дьону иитэн таһаарыы буолар. Программа иһинэн баһаатайдары, волонтердары эмиэ дьарыктыыллар. Кострома куоракка ыытыллыбыт аан дойдутааҕы «Мир детства, мир открытий, творчества и достижений» фестивальга «Время добрых дел» социальнай бырайыак күрэҕин кыайыылаахтара буолбуттара. Мин бу бастаан сайыҥҥы лидер лааҕырга сылдьыбытым. Онтон бу билигин лидер куруһуокка сомоҕо оҕо хамсааһыныгар киирбитим. Мин бу бастаан биһиги дистанционно үөрэнэр этибит, онтон билигин очно үөрэнэр буолбуппут. Дистанционно үөрэх кэмигэр олус элбэҕи билбиппит. Мин инникитин волонтер, активист уонна баһаатай быһыытынан сайдыахпын баҕарабын. Лингвамир куруһуок салайааччыта Мария Егоровна Волкова үөрэнээччилэр омук тылынан иҥнибэккэ саҥаралларыгар, тас дойдулар култуураларын билэллэригэр кыһаллан үөрэтэр. Маныаха педагог дьарыктарыгар оонньуу технологиятын туһанар буолан, оҕолор билиини түргэнник уонна чэпчэкитик ылыналлар. Куруһуокка сылдьар оҕолор улуус уонна республика таһымнаах омук тылын олимпиадаларыгар, ырыа-хоһоон күрэхтэригэр ситиһиилээхтик кытталлар. It is London Eye. It's situated London, in London. London Eye is very big. Быйылгы үөрэх дьылыгар туристическай хайысхалаах Easy Travel диэн саҥа куруһуок үлэтин саҕалаата. Салайааччы Ульяна Васильевна Ефремова. Манна алын уонна орто сүһүөх кылаас оҕолоро дьарыктаналлар. Дьарыктарга үөрэнээччилэр оҕо саастарыттан араас дойдулары, куораттары, биллэр курортары кытта билсэн, туристическай хайысхаҕа билиини сомсоллор. Биир бастакы ситиһиилэринэн Junior Skills туризм компетенциятыгар кыттан иккис миэстэни ылары ситистилэр. Оскуола киинигэр 2000 сыллаахха Марианна Ивановнаҕа вокалга эрчиллэ киирбитим. Марианна Ивановна бу ырыа эйгэтигэр элбэххэ үөрэтэн, элбэххэ угуйан, бу улахан сыанаҕа ыллыырбар сүрдээх улахан күүс-көмө буолбута диэхпин баҕарабын. Оннуттан элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттан, улуус да буоллун, республиканскай да буоллун, элбэх опыт ылан, элбэх киһинтэ билсэн, дьэ бу ырыам аартыга диэххэ да, мантан хаҕаламмыта. Улуустааҕы Сомоҕо оҕо хамсааһынын салайааччыта Саха Республикатын ыччат политикатын туйгуна Саргылана Лукинична Ильина оҕо эргиччи сайдарыгар анаан араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытар. Ол курдук «Лидер года», «Лидердар оскуолалара», «Саха КВН», «Моя инициатива» баһылык гранын, «Аҕа уонна уол көлүөнэ ситимэ», «Басхан» республиканскай куонкурустары, Пионерия уонна Саха Республикатын государственноһын күннэрин бэлиэтээһин, араас таһымнаах аахсыйалары, семинардары, маастар-кылаастары, интэриэһинэй дьону кытта көрсүһүүлэри, идэ талыытыгар профориентационнай үлэлэри онтон да атыны ыыталлар. Быйылгы үөрэх дьылыгар Сомоҕо оҕо хамсааһынын иһинэн «Медиа-старт» суруналыыс идэтигэр холонон көрөргө оҕолору дьарыктаатылар. Юный блогер республиканскай конкурска бастакы миэстэлээхтэр. Биэриилэри оҥорон саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа күөх экраныгар таһаараллар, интернет ситимигэр видеороликтары таҥан тарҕаталлар. Оҕо үөрэҕинэн эрэ муҥурдаммакка, олох сайдыытынан сайдыахтаах уонна дьоҕурун сайыннарыахтаах диэн санааттан мин кыыспын Алексеева Лизаны бу Тускул оҕо киинигэр, Сомоҕо оҕо түмсүүтүгэр уонна Лидер куруһуокка алтыс кылаастан сырытыннардым. Бу куруһуокка сылдьан дьарыктанан оҕом элбэҕи биллэ, элбэҕи сатаата диэхпин баҕарабын. Араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттан личность быһыытынан сайынна. Уонна Лиза айар, тэрийэр, салайар дьоҕура уонна баһаатай, волонтер, лидер быһыытынан сайынна. Чинчийэр уонна социальнай бырайыактары холкутук оҥорорго, кэпсииргэ, элбэх дьон иннигэр выступайдыырга, толлубакка саҥарарга үөрэннэ. Инникитин Үөһээ Бүлүүбүтүгэр оҕо дыбарыаһа баар буолара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Маны сэргэ быйыл «Ай-Тут» диэн саҥа куруһуок үлэтин саҕалаата салайааччы Вера Афанасьевна Андреева үөрэнээччилэри прикладной айымньы араас көрүҥэр үөрэтэр. Ол курдук айылҕа ыраас матырыйаалларынан борустуой оригамиттан саҕалаан улахан композицияларга тиийэ оҥорон таһаардылар. Ону таһынан араас таһымнаах культурнай-маассабай тэрээһиннэр ыытыллаллар. Бу маны барытын иилээн-саҕалаан тэрийэн ыыталлар педагог-организатордар Саха Республикатын үөрэҕириитин культуратын туйгуна Марианна Павловна Оконешникова уонна Мария Александровна Адамова. Дьэ бу курдук Үөһээ Бүлүүтээҕи Тускул оҕо киинэ оҕо айар дьоҕурун сайыннарыыга айымньылаахтык үлэлиир. Ыарыы кэмигэр эбии үөрэхтээһин үлэтэ тохтоон хаалбакка, оҕолору куйаар ситимин нөҥүө араас технологиялары туттан, толору дьарыктаан, араас таһымнаах күрэхтэри ыытан, үгүс куонкурустарга ситиһиилээхтик кыттан үлэлии-хамсыы, айа-тута олороллор. Кэнчээри ыччаты үтүөҕэ-кэрэҕэ, сырдыкка суолдьут сулус буолан сирдииллэр.